C major scale tsun dan na, lapai lata hte C, ndai wa dip ai, D, ndai wa dip ai, E, ndai wa dip ai, F, ndai wa hte dip ai, G, ndai wa hte dip ai, A, ndai wa hte bai dip ai, B, ndai wa hte bai dip ai, C, ndai wa hte dip ai. Metronome hpaw na. Mahkra lata hte C major scale, C ndai wa hte dip ai, D ndai wa hte dip ai, E ndai wa hte dip ai, F ndai wa hte dip ai, G ndai wa hte dip ai, A ndai wa hte dip ai, B ndai wa hte dip ai, C ndai wa hte dip ai. C, D, A, G, F, E, B, C. Ascending dip ai hpe nhtang hku bai dip wa jang, descending lu sai. Metronome hpaw na. Lata lahkawng ka hte bai nga jang, nang kaw na shaman wa na. C nga sha wa na bai shaman na. Dai C nga sha kaw ha bai shaman na. Bai shaman yu wa na. Lapai de gaw, key C root position family kaw hpe dum na, dum nna me e, lahkra de gaw, C major e dum nna me e, shaman ai exercise. Ngai kalang mi tan na, langai lahkawng masum mali, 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 langai lahkawng masum mali. Ngai hku ascending ngut sai nga jang descending, langai lahkawng masum mali, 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 langai lahkawng masum mali. Okay. C major, D minor, E minor, F, G, A minor, B diminished, C major, C major, B dim, A minor, G, F, E minor, D minor, C. Dai ni gaw C root position chord ni rai nga ai. Okay. Family, ndai family chord gaw nai hku sha dum taw na, ndai lahkra de gaw ya, nai hku shaman ai gaw whole note hte rai nga ai, half note hte rai jang gaw, langai lahkawng masum mali, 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 langai lahkawng masum mali. Dai hku re. Ya quarter note hte rai jang gaw, langai lahkawng masum mali, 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 langai lahkawng masum mali. Lahkra de gaw whole note hte dum, half note hte dum, quarter note hte dum wa tim, ndai lapai de gaw whole note hte sha dum taw na, dai hpe exercise drum ni hpaw na me shaman yu na re. Okay, three, go. Anhte keyboard hta e style law hkra nga ai, dai kaw na, tinang hte htuk manu tum ai hte e, ndai exercise hpe shaman u, ya ngai langai mi lata da na bai shaman dan na. Ya hte shaman tawn sai rai nga ai, key C kaw na, anhte ni dai hkrang hpe lu sai nga jang, ndai dai kachyi mi htawt na, dai hkrang hpe sha nang gaw re kaw na hpang na, re, mi, fa, so, la, so, fa, mi, re. Dai hkrang hpe sha nang mi de bai htawt jang gaw, mi, fa, so, la, re, la, so, fa, mi. Dai hkrang hpe sha fa kaw na bai hpang jang gaw, fa, so, la, re, do, mi, la, so, fa. Dai hkrang hpe sha so kaw na bai hpang na rai jang gaw, so, la, re, do, re, do, mi, la, so. Dai hkrang hpe sha nang la kaw na bai hpang jang gaw, la, re, do, re, mi, re, do, mi, la. Dai hpe sha bai htawt jang, mi, do, re, mi, la, mi, re, do, mi. Dai hpe sha bai htawt jang gaw, C octave bai du masai. Bai yu jang gaw, ndai kaw na hpang maw na, ndai de du, ndai de du jang, ndai de bai shi yu na shaman ra hku re, ya ngai shaman dan na metronome hte. Tinang gaw note lanyem tum sai nga jang, bai lawan la na. Naw lanyen tum seng ai yang bai lawan la na. Naw lanyen tum seng yang bai lawan la na. Dai hku shaman ma wa ra ai hku re.